A todos y a todas, y este vídeo va un poquito para los que tenéis una furgoneta como la mía. Ya sabéis que yo tengo una Renault Traffic de un motor 2000 con 115 caballos. La verdad que ya sabéis todos los que veis mis vídeos que estoy encantado con la furgoneta y para mí es el mejor vehículo que he tenido. Pero ahora quiero comentaros una cosita que pasa y bueno, pues para que sepáis, porque yo al principio estaba un poco mosqueado a ver qué era, y era que me mete un ruido. Mete un ruido cuando doy a la llave de contacto. Hace un ruido, un clac, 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 como si yo pensé que era un relé. Luego lo voy a explicar lo que es. Y luego la furgoneta anda perfectamente, no da ningún problema. Y luego cuando paramos, giramos otra vez la llave de contacto, empieza otra vez el ruido un rato, clac, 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 y se para. Os lo voy a enseñar para que lo veáis. Bueno, pues igual a alguien ya le ha pasado o sabe lo que es, pero a mí me pasó el otro día y os lo voy a explicar. Cuando doy la llave de contacto, ¿oís ese ruido? Pues joder, a mí me tenía mosqueado. Yo arrancaba, andaba con la furgoneta y no tenía ningún problema. ¿Qué pasaba? Cuando paraba el motor y daba otra vez la llave de contacto, ¿oís otra vez el ruido? Es ese ruido, está un ratito y se para. Sacas la llave y ya está. Yo me he estado volviendo loco y no sabía lo que era. Pensé que era un relé. Y es tan simple como esto. Os lo voy a explicar. Bueno, pues a priori lo que hice, a oír el ruido, pues cogí y me llevé la furgoneta a un taller. Y le dije, oye, mira, tengo un problema. No me marcaba el cuadro ninguna avería motor ni nada, es simplemente un ruido. Yo pensé que sería un relé y fui al taller mecánico que tengo al lado de casa, donde suelo llevarle a que le hagan alguna cosa, algún mantenimiento, cambio de ruedas, cosas que yo no hago. Y le digo, oye, mira, me hace este ruido, mirármelo por favor, échale un vistazo, no vaya a ser que me genere una avería o me dé algún problema o que no sé lo que es, pensé que es un relé, échale un vistazo. Nada. El mecánico ya directamente en cuanto le comenté el ruido lo oyó y me dijo, nah, no te preocupes que eso no es nada, te voy a decir lo que es. Y ya lo mismo que me dijo él a mí, os lo voy a decir yo a vosotros. Pues vamos a ver lo que me explicó. Damos a la llave de contacto y empieza el ruido. Le damos aquí a este botón, se acabó el ruido. Ya no va a sonar más el ruido. Ahora puedes apagar la llave de contacto, quitarla, que veis que ya no hace ningún ruido. Puedes poner el botón, quitarlo, no hace nada. Y ya veis cuál es el fallo, que no es ningún relé ni nada. El mecánico me estuvo explicando simplemente que este botón es el que hace la circulación del aire. Eso tiene un motorcito con unos engranajes de plástico. Das la llave, automáticamente eso se abre y se cierra automáticamente hasta que llega a la posición. Y claro, se le habrá roto algún diente dentado o alguna pieza. Y va clac, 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 hasta que salta el diente y llega a su posición. Funciona igual. Si no queremos que haga el ruido, le damos al botón. Pero que sigue funcionando, os lo voy a enseñar cómo sigue funcionando. Del motor de esta tapita que va girando, se abre y se cierra. Esto es lo que hace que entre el aire o no cierre el aire. Voy a apoyar el móvil aquí, a ver si así, aquí se aguanta. Y ahora voy a dar la llave y aunque mete el ruido, veréis cómo sigue funcionando. Ahora le tengo dado al botón y está cerrado. Voy a darle otra vez al botón para quitarlo. Y ahí vemos que se abre y es el ruido. Y si nos fijamos bien, cuando hace el ruido es una tapita que gira ahí atrás. Pues ahora ya sabéis lo que es ese ruido.
yo os voy a decir lo que me dijo el mecánico. Sinceramente, no merece la pena arreglarlo porque hay que desmontar mucho y es una tontería porque no se usa mucho, prácticamente no se usa. Yo la verdad es que rara vez doy ese botón. Dice, entonces, si quieres arreglarlo se puede arreglar sin problema, hay que desmontar todo, volver a montar y ponerlo bien y cambiar lo que está roto. Si no, ellos otra opción que me dan, dicen, otra opción que solemos hacer es desconectar el cable del motor para que no funcione y no meta ruido. Hay cada uno que puede hacer lo que quiera y que valore pues su idea, si le interesa llevarlo así, si le interesa arreglarlo o lo que quiera. Yo simplemente lo he comentado para que si hoy os pasa este ruido sepáis de qué es y no os preocupéis mucho. Y luego ya cada uno que decida lo que quiera hacer. Venga, pues esta es mi opinión, esto es lo que me ha pasado y yo lo comento. Y bueno, pues oye, si hay gente que le pasan cosas en las furgonetas o en los vehículos, está bien que lo comente, porque así, pues bueno, ¿qué es lo que haces cuando te pasa algo? Primero, vas a mirar siempre en internet un vídeo, a ver si hay alguien que le ha pasado lo mismo, a ver si sabes lo que es, a ver si lo puedes solucionar tú, a ver si te quedas tranquilo, a ver si es grave o no es grave. Pues bueno, yo lo cuelgo esto en el internet simplemente para que veáis lo que es y oye, luego que ya cada uno puede hacer lo que quiera. Venga, os espero en el próximo vídeo.